Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja mongolbar, Marcor 26 tarík 2024. Bormár bútore ar baár kúle fura duniyar kuna kuna zedún Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol ar murubbi ókkol añár awaz ibáre fúnor beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Mozolum Rohingya koumolla bóli aijja ekkán bicí kúcir hóbor ar elannama loi házir óiyi. Elannama híyan Barmisot ar Inglicot likíyaré pec gorá giyé. Foitté ar buzíte muckil asé dé hítarolla bóli elannama yíanoré asan torika loi Rohingya zubanot torjuma gorá zar. Elannama yíanor gónzeng óiye dé, yáni headline óiye dé, uggúa bicí mozbut ar takotola Rohingya siyasi tonzim boni aibólla bóli mehénnot ar kucíc gorí zaibólla toitalla boinné dé uggúa tim, yáni komiti. Elannama yíanor kúlasa óiye dé, fura duniyar Rohingya tonzim óite loi hár elakar mazé Rohingyare nomainda gorédde murubbi ókkol, fura duniyar Rohingya ektivist ókkol, Rohingya mailafuaindor lidar ókkol, nojuwan lidar ókkol, ar kabel Rohingya elómdar murubbi ókkol, beggúnoré cámil gorí ettefak ettehátor sáñte asór gorédde héndila, yáni Rohingyar mosola hól gorónor mazé uggúa ettefaki takotwala siyasi tonzim toiyar goríbar moksús loi Borma óite loi Bangladec, India, Thailand, Malaysia, Australia, Canada, Germany, Japan, UAE, America, dec hín beggúnottú 80 tonzimor nomainda ókkol ar 25 zon elómdar nojuwan báiyain ókkol, bóinain ókkol ar elakar mazé nomainda gorédde kabel murubbi ókkol beggúne 35 zon loi mocuwara gorí baade uggúa komiti boinné dé híyan zanai diya zar. Endila ekkán hodom loonor aró ekkán moksús óiye dé, Rohingya koume ziyán ekkán tokaza gorér híyan óiye dé, ettefak ettehát ói endila uggúa siyasi tonzim toiyar gorón, zibár mazé hár ekkán fáisala loibó dé héçe Rohingya nomainda ókkol beggún cámil táke, táke zinor zoriya Rohingyar zindigir mazé asór goré, híyanor ekkán juwab hísafe hodom ibá luwa giyé dé. Endila ekkán kucícor aró ekkán moksús óiye dé, hár ekzonor mocuwara ar nozoriyaré ahámiyot di, boardor fáisala loi beggúne milizuli mozbutor sáñte asór goré dé héndila Rohingyar mosolaré mukabela gorón. Endila ekkán hodom loon bicí zoruri óiye. Kiyólla en hoilé mozolum Rohingya ókkol hár zaga ókkolor mazé doilla bodoilla mosola ókkol loi mukabela gorér. Hás gorí Bormár hálot bicí nazuk óiye, zinor zoriya elaka dec ókkolor mazé yó hóraf asór goijjé. Endila nazuki hálotot uggúa takotwala siyasi tonzim boni aibólla bóli mehénnot ar kucíc gorí zadde toitalla boinné dé 35 zoinna komiti ibáye hár elaka ókkolottu Rohingyalla ham gorédde tonzim ókkol loi elómdar kabel Rohingya ókkolor mocuwara loi Rohingya koumor nomainda hísafe uggúa takotwala Rohingya siyasi tonzim boni aibólla bóli entezam gorí zaibó hoddé híyan onoráre zanai diya zar. Beggúnoré cúkuriya.